na ula ukwitia kivila cha ugavana wa kaunti ya Masaku na ulongi ni Stephen Mutuku ula ukwitia kivila cha UMP ni kuyangaliko sia kangundo na onde meitia na chama cha Empowerment and Liberation Party na muthenyano wa mundi meithwa maituelesea kati wa maundu alame kuigwa mayenda kuika andu ma kaunti ya Masaku na indi kisioni cha kana ukilioni cha uyumbe cha kangundo nyini to Faith Mackenzie wa mutunga tu atiania ndini wa Facebook ni Mutongo TV tuma ikulio yaku kana utumani waku kwisila nambani yito tumane mukubili 3 kenda 1 na indi na udhocha tutambani imwe ndini wa Kelungu na indi nienda kwambisya obave pe Madam Rose toke dia musia isiani kenda twambisyo nene na wito ni asandi muno Mutongo TV kwa kutunenge mwana huko kaba twithene nyumundi ni asandi kwa alonde matusiisie nenda mwithukizie na mwibingwa matu na mwithukizia na mwithelewa undu tunena. Asante mheshimiwa. Ni asandi muno kwa Mutongo TV kwa kututhocha bani kanao mundi twithe twinenania na andu ma Masaku na andu ma Kenya kuhusu maundu ala maendeleo makuu na Masaku na ni kwatia mwithukisie nesa na nengi nitwinda tinenania nenu kwa kilanzia. Asante muno. Ni asante ndio tondu musaisa ni na utabia tu ati niendeni wa Facebook nondo tu live ni Mutongo TV na nienda indi andu wengi nimeonete Madam Rose umelile mituki na umela na vinya na andu mekulia Rose no Rose mulwa no Rose kwa masitwa ni ta Rose mbithe mulwa no tumia kamera ya Madam ni ta Rose mbithe wa mulwa ni sewe ba Masaku ba ibeti location na ngianio ba Masaku kwa une mukamba na ni mundu wa business. Yes. Karibu sana. Na ke Stephen. Kwa masitwa ni ta wa Stephen Mutuku wa Mbua. Nziaiwe kangundo bandu beta waka manzi na ni mundu nithukuma na NGOs hila ni siekawi awa ila itawa community empowerment na ningi ningwelesya kwa urefu undu twika. Yes. Na indi disio kababe Rose governor ukite ngukulie ni chao kitumie wendewe muno ni kuita kivila kicha ugavana wa kaunti ya Masaku kila kitumie ithine ikulie nze wangu ulia na ni ikulio dhito munopyo kila kitumie ni tia ungavana wa Masaku ni kwithiwa kana ndimwe ni kanika siasa na alikile siasa 1992 lakini ndine ka siasa ni be ni netha kwitine ndithethesio pate ingi oila siethetwe mbe witu kila kitumie ni likapyo ubwa siasa nina vinosu mwingi na nina kindu kiunzukuma kiumbe ndukasio kenetina ni kuyanana na maita yala niendete ba around ni nende sungugite ba kaunti ya Masaku na ngona undu anuma Masaku tutie twetina pio katika development na sana sana youth yitu siana situ isomete na ina mawia na sei maitwala aku methine na kumuzi mate na mundu masizia kana kamatethia nundu masomithisiana na ina wia kindu kyu nicho number 1 kitumite ndika siasa nienda ni sisi kana siana sionde ni kwata wia kwa ukindu kila main ni kwenda kuona amuika mema wiani nienda mema wiani na nienda mangwate moko na ingi mangwate moko na ndio ni andu angi nilikasi kama wiani na si na moitu makegwa mojo pai musewi wa wokana kana kianiwe wona kana kianiwa nundu nicho ninambie na nduma muika wona siana siani wona siabuna musia no amana niwo aketha mwani ngoni akoko na ajiwo muzamana niwo sio na ndi ndisoka kwa ku Stephen kivila kiu kwenda kuitia na kiu kuitia nikikalilwe ni Fabian twasosiza kwa side ya Madam Rose to twasi tamu ya mutwani thelile uenda kumya Fabian kivilani wina maoni mewa nina maoni manene ma kwenda kumya Fabian kivilani kitu nchambe nundu na tata usisi and development ila sia kangundo na undu tiende na undu kuende kangundo ndia isaumela katika ila sieta wa top constituency ndini wa Masaku na ndia isaenda jina cheni na niyo constituency ila wasisia nesa withia uya ula wa uimi niwo munene pyo lakini aimia la mebu mena thina mwingi muno ta yuti ketha maembe
na ataketha maembe wasisia maembe ala makethiwe maembe asuo the maumucia ndunza moka kuwa na thola wanthipyo na imi methi nani ona mai mambemba yu matwa abandu ona mai maila sieta wa ma avocado maisa o mathocia abandu na MP ula we current wepo na sindu isu nukuona na nukuona ini maithina ciana citu ila cia muika kwena nondu ngavana wanena ni minite skulu kangundo na ciekuo kaisi cia ku kila town withia anywi na ingi alama muika na maiwe onge makuna kwa kila kwacha kwa saa 12 mamuka maendete soko na maithi manywa na ciana isu embau na ciana degree inge ciana masters na icio cio sukuma mukokoteni kwa kila ke utumanili kanundu ni mwana munini ula uthukumite muno na ukathukuma na wia wa development ninonete ciana isu ciithina na ne kulia ciithina nikinenda nye mwene ni na umalile na nathi na thukuma na nacio kana nona uthukumi ula twenda si wa uyu uthukuma ilobi ni wa kumanda biashara na ciana isu cionwa biashara na wana youth maitu onde maonwa biashara nimeukuna biashara na maitone thwa na mayumela na endo ile family ni api ina tanu mundu kila mundu nwende nesa na maendeleo maingi wethi ai maende ni mathiwa sindu mbinge muno ila ciathana wani ni kila mheshimiwa akaitia kivila na imanathi wange mathwa nguku wange mathwa matangi yange mathwa ng'ombe no mundu mayaciona mundu makita kwatho na nengi yuchu ichokyo andu magangundo manambiye mwana ke mila nikanati kunewia atiteithia wia naku na nichu icho kitumite ni ungamanika na chambe nitethie kangundo numilie kangundo na kila kingi teima service ya kiwu nikana withie siwila siku ni kiwu kitheu na ni kiwu kimiundani kuona ikana mathukume ulo wimia kangundo cio kebala waiteni nikana withie tiende kwa huku imbo na yuzinenziwe yes na sienzo account lakini sio ndei cia kuye na siithayo na machine ila ciekiwe cia kwa nando macio kola thinani wateni kwa uchuticho kinatumie ni sisia nona nye mwene nundu ni na development ila nikite na ngenzi andu na sivu na ngamanenga sivu kangundo na ngimakambia onywa kila kivu na ngona maitetheka no na kula kungi ko ward ila inge itatethekete nundu ni tethetie ward imwe nikindaine kana ngamatethia na ende ndimanenga chu na nundu ni na NGO ito na support then hasue mongwena nikana moke make development cia kangundo na toyokilia kisio kana chana kare. Asanti, nekatusege wapi Madam Governor nimukulie nuwase yulu wa kuwete mauya kwa amwika ni avenue siba kana ni nzia siba ni mauya meba ala ukuwete ya amwika ona ndana bikabau nenda weta kindu kimwe juta kwenda utwika ngavana wa Masaku ndi ngavana ndi ndi bakando langi me the black ndi kana ni market no kite tanye mwene nundu ala mebote mana thukumia na makuna wiamo kila kibo kiunzukuma muno nundu pa Masaku twitina pyu kwa development na sisia records for the last mindo miaka 10 mithelu twithito tunengetwe ni national government tate over mindo mbewa bilioni ya na yimwe na bilioni ya na yimwe nisiunzenya nundu ninaiwa ndisenga youth nikimatena we matena we juni na sia ndanamba kundikilia kana ningwe na twika ngavana ni ambao i round i count yonde na nina ndi chuma kimo round i count yonde juni ikata second round ne the resources no na pesa hizo bilioni ya najimwe ona waenda round ona nduko na kanisa atumikie 10 billion na juna na asia tondu gavana la wibo nwendete ndio mumia kivilani june vinda ni ndakuita andu Masaku ithi othete akamba roba instant ya kamba lakini Masaku ni identity ya Masaku nenda kwa andu Masaku Bible asia let us in the book Isaiah let us come we reason together na that we willing na obedient to eat the fruit of the land na ju nondo kila kibo ni nukite na mwindo na mwasio tuito na kwa sai ula mweu tuikie kimeni kiku nondo ni sio basi kana tose kila kai cheo tuikie kila ngwani ngu
keithukuma nukite nde upwa mundu nde upwa serikali kila ngwenda nienda resources cia ba Masaku withie ni cia tumika ba Masaku nundu naenda round na assess ni thiie development ila jikitwe malelu kiwu sindra siekwa paikindu wasia kitumite nusu ya 100 billion kila kingi na isia andu ba Masaku pena wonzu na ikungwe andu ba Masaku tuamuki tuyume na andu makitui tuyume na andu makueni lakini andu ba Masaku tutabagundu twika na andu makueni tutabagundu twika undu tutumia mbeza situ na resources na andu makitui ni andu ba Masaku mamuki na twibange na tuima na tutumia nundu twaenda ni twithia na situ after mindo independence ministers on this year asumite Masaku county assistant na pia sisi this umako ya makueni na kuya kitui lakini you the other way round pa Masaku ona paende papoete okezaidi ai ona tiuma nikati kata nini na ndira onethia kiwu kithiniti andu biu nina ndithini iyo ndithini kuya masinga imagine ibeti siekuya lelu siendete kusia ya hospitali nondo sienda na mau 5 kilometers yende hospitali na ila nina ndi hospitali lazima enda ninde yenda kitali kalite ndia weka hospitali nima daktari kalite weka so clean na paimu mwogo nomwe na si ibeti siekuya nziani itapika na hospitali ne wasia na ingi no kana mwenzoka na wethia nundu bailelu meenda distance ya 5 kilometers kana kakwika ikuya nziani kwina thina mwingi pyu ici ni lelu malelu maibo kila kingi kigu kebo andu masinga dina masinga masinga ndam ndi Machakos county kigu kikuna wakita kaenda kitui na we connect whether we Masaku uthiba 40,000 wiki water connection nika na we baju kila mwi 3,000 uitumia kigu kwako ajumita ba Masaku kindu kiwo kiwo nundu andu asu ni mauthina kila kingi hospitali ni madam niendete hospitali tambio ba Masaku kuindawa lakini waenda we tumwa chemistry na wende chemistry we wenda special chemistry either ni lab we tumwa lab no iwa wa wenda quick wa test lab mindo specific ndu yitwa nundu be katel mundu si kuika i test nimeushia peke nimeushia ibetingi siambia yusi aenda clinic sha antenatal kuwa mindo si wika wa gloves na wisi la ngomata ya gloves the guard at the gate na siandi kitu ji okay ukazia sindu something is not right ko utenda as a governor of this county nienda to the hospital functional hospital sina ndawa sibitali sipa kubi ukethe amundu nita 1 kilometer nina ndie kundu kungi na ku matungulu north and ona ndithini kui accessible road ne mambia ji mundu emwe kana akwa ekuwa 5 kilometers akwitu na mwongo nikana akadikwe wamba iwe kindu kiu nina ndikwe saide ona muthenya ucio nenu kandineya pole andu maithina this time of of independence or see independence I think 60 almost 60 years ago and maina school maina lelo kigo na indi kila kinkinzengete as a person who believes in aji nondo either public health is very important and it number ni important ibinda ya covid kila mundu ethambasia na ndongi maina thambasia nicho na masitali maingi maina mau maingi nondu tandaeria andu imakete kwitua ju nondu ju ni mathambasia ju kila kipo pa Machakos county ni manie kana Masaku yonde there is no waste disposal plant like ndau ko tusungie kulu ya undu thinikia ilwa ku dispose kiko cha Masaku nikenanzio ke baadhi mheshimiwa mkuli ati no weta yulu wa boreholes ilambinzio yuyu ni Fabian kuya kangundo na wase no kwinza ingi nuko na tabeba tawa kwamba kuthinikia icio mbanangiku utanamba kuongela ingi bo ya enjoy Fabian bo sienziwe ni the ilaita wa ward
World Organization yosio kiesi utongoi wa kangundo utokotongoi wa kangundo na ila ingi sio kainzwa ni county ya Masaku na bo isu wathikila bandu wathiwe thia withia ciena solar na ciena solar machine la yekiwe wi machine mbuthu nundu andu ala mekia maya measure the capacity ya kigu kila kiukunwa baya na kila kiu na solar so isu wethi aba ubethi na munene muno na imbo ciaku na mia iyo 3 mia 6 na cionthe ciakwa na twa meta moke meke repair na cia maisa ikwa repair so kindu chambe kila nambiye ona ndalamba ukwata kipila ni kwambia ushungulikia nikana withia hii machine ni twamba ulipea nikana ndo makangundo makwata kigu na megwe meani na kigu ndi kiambe ya wime undani na kila kingi kiithimi nombani kana withia ime ukona mawea mo chuni chotienda na kwikundu kungi kute imboro kwa unicho nasia ni gushungulikia kula kutembo nundu wasisia withia katika award ila tinacio bo thio imwe ward nima ile ngi pasa muno na bo imwe nditso na usafu ward yonde uko uchu icho kitumi chambe kitumi tenona ni laisi kweko na mbosi hivi na nondo resources cia account sibo na cia na constituent nini ngano embeza cia development lakini sienda hapa sialikile mevuko ni aume na yuto alika thinani na wasisia bethina munene muno na no simple na basic mathematics ya kuona haibenda maendeleo na tamheshimiwa yumala na idia ici cia maendeleo na kile binda ithukumana community nikana withia mino thukumana community no kuelewa mathina ma community mailiata na no kumatethe ciabu kwa andu maka ngundo makwata kiwu ne mebiti muno na naimi na eme amuka maimundane na maime na maiketha na teima service ya mafactory nikana mambie uthia cindu cio na maithoci. Asante. Tusioke kwa Madam Governor. Ni unaweta yulua kuthinikia undu wa kudispose kiko kila chaguma muno masibitali na nendo kwa hata nisiekulu yu na hii town wa Masaku ni kati wa town ila sithina munene wa kigupyo pa Masaku ba ikiwu but osi uthwangi to thinikia hata nundu twacia maroba kwikiwu lakini kiiba Masaku ni asekila kiboi ni bad management nundu noto naitha na noto na kuyo kuolun ukaya nomba no diwa nai kana either preservation ujanangika dio na ilobi we are pais kwikundukutasiwa ona up market estates isiwa lakini and flash ya toilet na maithamba ona 3 times a day kiuchuma aba kuimbos kila important marimba dam divaya kiwu kile abikabaniki na then kila kingine nonie twina athriva na nini na di round on di round ne there pe plan da purify kiwu da dambi kiwu kiseo kitumike lakini kiwu kina chemicals ko kiwu kina chemical kinde na lelu na ususu ande kende tukikesla na kuni naenda na kuma si mwala newa ona kitumika nundu ki chemicals na ma tumia mainide mindo liu andu mali makwata wani cancer ko wezevia it is so dangerous that it is causing more harm than good ko twenda kwitha very careful na kiundu kiwu kitu to treat marimba dam de kiwu kinge na kiendaba na niku akile vida we need water catchment ni very important pa Masaku na tuitha na plant hii ya dispose na tabwangi pa ona business people mambia mea wa mundu kiwu chake atumia building yake ama ndekulo ku dispose no pakatwithe neither na plan ya dispose kiwu ilo between dispose ya kiwu ona bai tuitha na plan nisikila kisaniti no we can invite investors tuka invite anu na tuketa anu mwingo me na technology no ndi tukuye kwa mbaya digester teneze esikie ni kwetha ambo ona ilo pia anu flash ya toilet lakini kuisiwa because ni system tikitwe kila kingi important madam and mama Sakune ndama mane ni ndio katangaba na ba ni kwasia there's by project nguk ndi na ndira ndi project nguka nasi hii ni andi wopa niwe ino tuna service na ya delana that is successful go maintenance by kindu another thing by project hii ni andi wopa bana
outing governor kana lama na ibo mambie ino ni tuna mbie ne bikita bana na ne kuthukuma endesia paikenu in fact patu kambia afresh to speak the truth tuambia kindu nyono ndiye round na nezo na metho makwa twenda tiambia kindu nondo yukaisia ta president president Ruto no asie aka you to the next president aka mwando ba SGR maintenance tuasiu ju aka umo mundi na yasia ju matuko age mathela na umo mundi no ando ba so by way na asia ende kana itu ingi manage lakini pa masaku zero no ko yunu mete ilobi aita kuma pa the junction ipos nisionga mete na kuita kuona nya kipindu kila kipa masaku nikinge muno teacher ta utwenda lakini mubuko wena kipindu wana masaku anu mena nza na maina mbesa ngusuni zae ya masaku ikathelendi kumela na siwe na na thukuma mwinga noka ngewa masaku kuonza ukamba kwinza zae tathela ya mthemba mwa itu andu government yakwa kwika wetonza itwika na mechanism withie liwa kethwa tikutewa nda alaka onotemu utanamba kwikali witewa utanamba ubikize kukethwa ukakethwa tondu mweshime waweta maembe mawawona muti waumia mala ukethwa muti umia mala ni mwadhoa ni na mothe masembe tu tuenda tuithe na plans ba pe neighbor wako ikala kuile na ekite plans ya mango processing ila pap naambia kwa mwiya sio basi 2 million au mitilo bina okete kutumia maembe mako mama sako tuyaile ona kumboro idea tukaboyo idea ya makueni mayu process mango na milk pa masaku ni wisikila kiwo Masaku was the capital ni ya capital ya Kenya tutana kwa independence na juu ona T city you twikie ndizida ona Nakuru twikie city Kisumu twikie city kungi kutwikie city Masaku na tibaba kuna na capital city tutwikie 20 ni wezi kitumi tutwika tutinda tunyubete politicians lakini vindajini and mama Masaku amukaimu nyube leaders politicians inengana promise one after the other makasa tukeka lakini leaders siasa nineka nungwasia kibuba nikitha western disposal and hospital makera nandawa ibaimu na niwezi kila mundu elera nasomie somo ivinda covid wina mbesa no tena mbesa wayaba bakena ithio ndetwe yabaka na tukuyeba baimundu nasia ni enda India no ni na mbesa the boundaries wa na inapingitwe sionde tuenda pa Masaku tu self sustain tutone kuikali ku maintain na kune kwa siakana wosa kivila kiita ugavana no kwithwa uyete plans kambuni sa kuthia maembe sindo raisu ideas timbingi tuina department we all see na city see need na youth see need ko we lobby ndo kirinyaga it is not in Makueni we ba Masaku on them on tuka kitao ndikandu mitenza nundu we are coming with technology na mheshimiwa waba aenda noendete over 57 countries na tuina ndingi meenda kuka kula lakini moka for example bai mundu wokite kui nikana asort out biodigesting na western disposal of Masaku lakini na understand tuwe commission na la meta sia kicking back metia nene na pull out asembadi tena mate kicking back you tukalunja investors na tuwa baundi ukulia Stephen lichao kiu ukuigwa kiusukumite muno wite kivila ki ukuigwa nuwe museango utonya kwikala kivila kula ukikalile nina experience ya kuthukuma na community na ni thukuma na community langu thukuma na NGO ni thukuma nacio ndithi community na ngeka development cia community chambe kila tikite ni kusevia sindu cita wa value chain ni kana withie ila ikundi cia mwaitu cia mama cionthe na cia youth ni masevia value chain na ila ingi cia sevia cooperatives na ingi cia sevia CBOs na cia CBOs zita cia ila ita acceleration taitwa level yulu ethia ni cia mbia
wika value chains ni kana I process sindu sio na siambe ya uthosia kwa uni na experience yesu na kila kingi ni endaanza ngayo manda ala mafadhili ala matonauka makatunenga support ni kana makakuna mawondosu lakini mbeza ta mina wete ku imwe hindi tiyuka tiyambe ya ukuna ulawia na the amount ndio na nini nundu inonete tithite kosa mbesa nini na tikaete katika community na tikatete ya munene muno na mbesa nini muno ona 10 billion ila si ne gavana ona imwe ilika billion lakini wa sisi maende ala mende ni ya community manini ya ndupo ya ndini ma upliftiwe nundu focus ila ni nayo ne langwenda ni qualify poverty kumyandu katika hali ya umaskini no to na umyandu katika hali ya umaskini hata ningwenda umavundi sia jinsi ya kuthukuma biashara nundu ni na ujuzi niendete nzanga hiyo na Israeli ngainga some wa biashara na ingwenda mavundi sia ujuzi wa kuna biashara nikana mambi ya kukuna biashara na tiyuka ingite mamambi ila itawa capital kana mbeza sia umanenga nikana withie ni mambi na sisila katika cooperative ila meusobia mami na usobia cooperative ni meusobia savings yoba na maiko baba na county na constituency imongelela imena boost bau nikana makoba bau na ine maithio thukuma cho usuye experience ila ni nayo na sisi anga ma MP yalangi mebo na ala me current mebo imundu ina use yubu alangi meno use wo ndakitali ko umundu ndasiyoke ndakitali akaite anonondo tina ndakitali ngawa na ndanena alangi maino use wa yuko na law mundu ndasiyoke akathukume wa sheria nikana yasubia sheria withia tina sheria nzio sio tu tuika lakini nyendi na ujuzi wa community kwa utijoniti sia no maka ngundo mwana nikana imonio ndu cheni kikawa nondu kuvukumawa na ini endete Israeli ngona pando desert mekite value chain no monde matunda ala meuya na matunda meutewa katika entire world metewa ndini ya world mundu maima katika desert muthanga mauma sia kuuma seo surprisingly muthangola museu maguo mwa masaku ula mutune no ikuana ndeke itwa wa Israeli uithio yeki wabu no isebwa katika greenhouse no isebwa munda no ikethwa matunda maingi muno kuku itukwembua kuku ituku irrigation no twike irrigation iseo muno na mo kwanza maina mbuga meka irrigation na kiwi kimatonethetie makabika na youth makwata mawia kuithete kiata ngundo Ichu joti utuma ni ungamana nasia lao ndie ni wambua ni Steven nikana ka ngundo eshaini na nyendie ndawe ya mwingi niendo thukuma ya miaka 5 na ningi na mino thukuma miaka 5 disease ya development isiakwa na indi nizio ikane na nondo ndie na inene na indi TV katika community tithukuma nando mundu tieke uye kala kuya ilobi tekandikwa na tithie kala ilobi ainde ti kuana ngali nene tithete kuya misi na tisila lelu sia thelile uta yulelo witu waka ngundo wambio se ubwebinda yange nyaka yange no weke iwelami ono munde we lami no ka usisia we awa we lami na uiliu kuma ka ngundo ukakwata ne amwala lelo usu ati uiliu na buye bonesela ni wete ngale ikathela yune na ngali yakana ithelele lelo ni weba usu na ni mwana wa na alangi alame wanundu tewa andu ala masakuwa ni politician na wasisi amba politician meka hata ila meinuka mayenuka na mitoka menuka na ndege makayo land kuuma yesile lusundu isama na chuicho tie twasisia usisi okona maende yasu ni mathuku bio na kangundo yitu ni nini nundu yatilani ndio na matungulu na wasisia matungulu yaende yangi ya muno kuika ngundo na kangundo niyo ina agriculture na uya wa wemi museopyo lakini tiibando ti ninatembeye isione isusionde ward isusionde na kila ina komanie nacho ni anainjala mevu kindu kila measia no kimwe tuka musakua na tamino musakua muyuma ba muithi na uya wenu ni kuko tutunebya na mwa tutunebya kututunebya tikutunenga tubeza tula tubibiti ya na bibiti muimi no tutunebya na mwa mino tutunebya muya muithi umenda ila mbeza sienu ila muna tutunebya asio na ndio kulilia bau
utonya kwa sata yuluwa mwene nthu kwendewa muno ni kutunigwa kunewa ilovia na niki ateti mukenga mwene kandi kwito sorry nundo utumia ndetresi mundu ena thina na kumela wathiwe maendeleo ndaisa umanewa ugo uga sisia kona maendeleo ala wathiwe ndanewa ko ni chauke utumaiya na kuona kuyanenga nambo ya sayi mundu thino suwe lakini tikabindwa laini isu ugethia ni wa mubundi cia na wa monia na indi tiye ko matha mawia ti matha biashara ni kana mambia biashara ndu tiyo thema tona kuyania wiani andu angi ma biashara andu angi no maandikwe na alama kuandikwa ni ta isi ta seubia ma factory kuune meukwata mawia ba na alama na ma biashara na mama ya biashara sio na mundu we mbisi kuma kwacha nundu kamunenga wia maembe akenda nuku process maembe nuku thambia tondu yukula kungi kuikwa niweze nabu na nungumya mbesa bu na inde ikwata bu mundu usunde na time ona cia uko kwithukizio isemba kuikulelo yetia siasa nundu mbisi bandwa ithukuma kwa ila itulatu pesa tunini twa silingi 500 ndenda nundu ena kindu kukwata lakini meitia chuno ndo athi no lamena na ini na maele iwona wathi wako mana mundu meitia chu ona yu nukite nesi la kangundo nesi la kangundo ndine namo meamba umbea mheshimiwa nuenda kivila tafadhali tienda tambo buna tibune na yu nundu menda mabune measia menda obuna ndakike nundu ya uni mahimisi no na maikwise kana uni no matonethia ndatika yiba lakini yutasi cio lo na ibo aile ndambie kama undu asu nundu tiyenda tambo ye kama undu ala manene na ala manini teineka tambie na ala manini na kusisi ondu community ili yuko uchutio ki utuma nenda na nenda upendo wa kangundo. Asante. Madam Governor wa weta yuluwa kuthinikia siwa na jwidi tunangewa maubo ndini wa maubo withia county ya Masaku na muno ba town na amaitu ba ya sokoni metinda makayite kiko kiko chumba ni trick town so kiko kiwi bitangata na wigitwa hapa na kiko ki ba Masaku no tonya hata mbe yulwa kiko kiuso ye Masaku benene kiko kiu ni kindu cha binda primitive chira ile dabo kiu number 1 kira ile dabo nondo ni kiu ni karenji mo na mo tu anu mawae na hospitali ona tuyo manenge ndawa kiko number 1 no isi udeu ni wembe wa it's better to prevention is better than cure twazi au asunguma asiau kumya kiko kwila isi mono nondo etha mundu etha ndwina cho ndukaye nundu no wizi mwisho ni betha end product jude tumanengeta market twele umane market tutasubiti pala mindo kikojukienda andu amajiba revenue na maiba revenue bezisi osienda ba tide tu mabalucha ba Masaku nini sipe kitheka cha serikali ke bandu na be land ya government nene diba nini sipala sisi onde we need to go sa ni no benene kamba kwitha na machine ni kana paketha recycling kiko kiu ni mbolea kiko kiu together na good plant ona by you need kiwanza kinene cha dispose na to make sure ona ngatu kando ama ba Masaku ma business ona tuye ba revenue tutamiwe kiko kiu nini na ndie bona nakomana na mama ba mesokoni na ma ndabiondo mathinite nini na ndie kundu kungita ona tiba Masaku beboka nina ndie town nyingine kucheleni Matungulu North mheshimiwa asia Matungulu ni ma develop na kui maendeleo pengine no ba area pala MB wowe ni wene Matungulu North East cheleni na ku soko ni ma cheleni ndicho na kibwe ko utiba Masaku emoka nicho na isie twina thina wa waste disposal ba Masaku na neona nicho kitumi pokite mundu investor oke kusota uti lakini la wetu kiki baka kinene atoloka nundu nibesiki kini so easy together na plant na plant la twithayo ona twina ina material ona tuketa ando alangi ma neighboring towns menda makaete na tuima charge nimubea babe na mautumani moka Mtongo TV one mwalimu wa ngari kuma ngalikosea kitu easia mheshimiwa usu etwa ando makangundo ni matetheka
Yesu wo ni wabika usuni wa ukadhia uni Pius from Matungulu North leader Rose na kwenda muno kula yakwa ni yaku kwa kuli atongo yasu kila ibinda ya unyubani twatha wake kula mumite kwina kiwi cha kuyana kwina kiwi kula mumite usule mwene ndi wako liumu sese wa Butongo TV ndisungia kula numite ni elie mwe tutona asia ya desert muno na nenda ulotu ethukisia no kwigwa elie suita wakamanze imanisha kiwu lakini tituite miaka sukuma ndisoma skulu naenda kilomita 1 kuyo mantha kiwu nela tuokie tuoka twasoma na twaumala kindu chambe twaswane ye kiwu ayuba la numite be kiwu pemna mbo 1 nundu nitenzie na sienzwa ni andukuma onala imwana situ ila isomete na ikainza na sio sioka twasie ni karenji twasia siuke sienze kiwu nyeni nzitemwe na ngenza na ngeki ya community na nganenga community makanywa nayo ilengi kenzwa ni majirani na hindi tekanenga yuko ubupu kwa ithe na wake yubala numite na kula kuungita ward ila inge withi asina thenosu na samo ward withi ano eliemwe yuta yu elia yitu ya kamanzi ndithi na wake nundu andu mena kibu na imaende ene sana nangi mambe ye kuima lakini nitienda ti improve kibu ni kala withi ichapike ya kila mundu nundu kietetwe soko ukethia iki utwa busoko na indi cha utwa busoko withi andu no nimeupambana na indi alate na mona mote ikusia indi te itwabo lakini tienda we step ahead nikana withie niteke ya pipe na kula kungi nikana withie makwata ki na kula kutembo te isi ciondo to naenda bo na indi tirie nikarenjando na youth nikana meke agriculture na majima nikana wimi witu usebe asante ona nenda kuongelova ila serikali ya Kotalika bo ni kindu kila hizi ni katika construction ona tuzi contract yandu kumanza tukawa machine situ tukenza imbo na ni utabi wani mwaka omwe Masaku ketha kusuite mbo na mbo si dukuma si mbo si sitwa nikana withie ona ingi tukenza schooluni nundu ina ndiera onethia ona ciana cia skulu kana kenda kakakwato kana kangina thie kawaite buke tuite na kule kikia takanywe kibu kithuku skulu ciana cia skulu na citwa ile kwisubia twinze bo kuma skulu na tu make sure ni twekea mipele ciana ona iskulu tukamekia ila Asian toilet with the ciana ijuthie ila pit latrine na kupit latrine nduku ya kana Asian twina bo na kibu na sola that one ngeka number 1 asante na nuru masama itu ni mathela nine kulyo imu nzungia kwa second umwe deputy governor wako bangetosa kwa indi we mumilie ndi kana ni wasakuye deputy governor ndienda kweta deputy nina atatu lakini nindi twende kuma interview nundu nenda mundula nguka ukwatana nake the AC ni twaitie 100 million ni twaitie time ba Masaku lakini kitira tutaitie vote voters si nomba ne kana indiche nina mundu ukunena takwa ndiko na mundu wi nende tu na candidate the other way ko nienda kwamba kutumia akili nene muno nikana withita si voters ya Masaku asante na nundu masani mathela ni kwatia chuma ndichukite tukamine onena ne witu na makulu alatinda na asungi anatinda na akulia tubikia na kuminia muthenyani usungi ngai atwandikia ni mubya muno nundu akuka na kunena na mwene ndi wa Masaku na mwene ndi wa Kangundo ni asante na ndi musiaisa boni botu bika muthya umwa kidunduki nyeni Traffic Mackenzie wa Mutunga ni kwendea kiyo chailu na chuma